teiselt poolt proovida pärast tagasi tulla? Võiks jah. Proovime. Tagasi on tooga kinni ei sõida, siis saab tagasi käiguga. Seda ma mängin kaamera nüüd suurdusega. Äkki siin on meile kolekis. Ja siin seda ahkitseb siin. Ei, talle meeldiva leerimine. Talle meeldiv vaskid. Ja sina ka ju asja. Sa oled ka. Viihtid siia. Nii, et sa oled vend. Siin, et sa oled väike ära. Tead, kes vana ei?